can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. Ni sa bula vinaka na turaga na marama, ni bula na cauravou na goneyalewa, ni bula vinaka na gone, ni sa bula vinaka na dau nanamaki mai na noda porokaramu Gauna Vakamacawa, Miracles Do Happen ena Mai TV. Au vakabula tiko yani na noda Viti na yasana 14. Au vakabula tale tiko yani ki na veiyasai vuravura, vei kemuni na luve i Viti mai na veiyasai vuravura. Ena itavi veikacivi o ni kacivi kina, vaqito, vagade, vakacakacaka, vakavuli, kau ni dau lele tu mai ena vuku ni veisemati me baleta na veiporokaramu eso e conaki ena Mai TV. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu e dua na kena oqo, Miracles Do Happen. Ena macawa sa oti keirau a sa tekivu tara kina na ulutaga rabailevu oqo me baleta na yaqona kei na veika eso e kauta mai. Ia e levu sara na itukutuku keirau a sa ciqoma, levu na vakanananu, levu tale ga na veivakasama vovou eso e basika, e levu na vakatataro me baleta na ulutaga levu oqo, me vaka ni tiki ni noda bula na veisiga. Ia ni da rai mai na rai vakayalo, ni vosa vei keda na ivola se na vosa ni Kalou, e tukuna e dua tani tale na ka me baleta na yaqona. Kau vakavinavinaka kina vakalevu ni ra dau solia na nodra gauna na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, me vaka ni nodra porokaramu oqo, soli wale ga vei au meu mai veitalanoataka na ulutaga oqo, me ra noqu vulagi tale kina me rawa ni matata na itukutuku. Au sa na vakabula sara mada ki vua na qase levu, ni sa bula vinaka. Bula vinaka Nimi. Ni vakabula mada vei ira era sarasara. Au sa vakabula vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, matanitu e tolu ni noda vanua, yasana e 14, veikorokoro, tikina, yavusa, mataqali. Au sa vakabula tiko yani ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Na vakalevu ena macawa sa oti daru sa bulia e dua na yavu, na yavu vinaka ni veitalanoa me baleta na ulutaga levu oqo ni yaqona. Sa dina. Ia e talei vei au ena nodaru veitalanoa ena vica na porokaramu sa oti, na veika kece o ni cavuta, o ni dau yavutaka mai na veika o ni tukuna ena vosa ni Kalou, ena ivola. Sa dina. Ena porokaramu ni macawa oqo, vei ira era vakatataro me saumi na nodra vakatataro, vei ira era nuiqawaqawa me saumi na nodra nuiqawaqawa, ni veivakadeitaki mada kina na yaqona kei na vosa ni Kalou, na ka e tukuna tu me rawa ni ra na vakacegu kina. Taumada Nimi, e kaya na iVola Tabu, kevaka ena sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira na matai. Kevaka sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, ia era sa yadra wale ko ira na ivakatawa. Dou sa sua ena mataka caca, berabera ni vakacegu, kania na madrai ni oca. Ia na Kalou sa solia ga na moce kei na vakacegu vei koya sa lomana. Ke bale ni da yavutaka na veitalanoa ena vosa ni Kalou, keda kila keda dabe dei toka e dua na vanua vinaka keda dabe toka kina. Ia ni da lako ki na gunuvi ni yaqona, e sa matata sara tu ga na iVola Tabu. Ena iVunau ni Soro na kena wase e 10, na tikina e 19, ena tikina e 9, e kauta sobu vakalalai. E sa volavola tiko o Mosese ena nona vakatabuya tiko vei ira na dauveiqaravi. O koya e vosa tiko vei ira na dauveiqaravi. Qo vei ira na dauveiqaravi na cava, lotu? Na lotu, vei ira na dauveiqaravi, o ira na veiliutaki. Sa dina. Ia kevaka eda raica tiko qo, vei ira na Isireli, o ira ga era veiliutaki tu vakalotu, o ira qo era veiliutaki tale tu ga vakavanua. Ia. Era dau ni veiqaravi. Era dau ni veiqaravi. Ia o ira qo kevaka era sa vinakata me ra dau ni veiqaravi vinaka, ia me kua ni gunuvi na yaqona. Sa dina. Ia na ka e sa kaya toka na vei keda na iVola Tabu. E tukuna sara toka na iVola Tabu, dou kakua ni gunuvi. E sega ni tukuni, e sega ni kerei se vakalalai, e tukuni sara, dou kakua. Na ivakaro sara ga. Na ivakaro sara, dou kakua. Do not. Do not drink wine or strong drink, na kena vakaperitania. E rawa ni ko na dabe toka ena tikina ya. Io. Na strong drink e vakadewataki vakaviti na yaqona. Io. Kena ibalebale, e so era dau dabe tale toka i kea. Io. Qai levu tale nodra vakadeuca. Sega ni volai ena iVola Tabu na grog. Levu sara era dau laveta mai na vakasama qori. Sega ni volai ena iVola Tabu vavalagi na grog. Io. E volai ga kina na strong wine. Na strong drink. A strong drink. Io, wine and strong drink. Wine and strong drink. Io. Io. Na mai vakayagataki na vosa qo na yaqona ena iVola Tabu vakaviti. Baleta na cava? Baleta na yaqona sara ga eda gunuva tiko, na gauna mai caka kina na ivakadewa. Na gauna mai caka kina na vakavakadewa, au vakabauta era sa raica oti ko ira ga. Ko ira vakadewa tiko era sa raica tu na ka sa cakava tiko na yaqona. Dina. Mateni, baleta e sega ni ka vou qo, e dua na ka era sa cakava tiko mai. Sa mai vakadewataki kina, e sa vakadewataki sara ga na waini. Qai vakadewataki na yaqona. Yaqona. Ia. Sa dina. Kena ibalebale, o ira sa raica sara tu ga, waini na kena vakaperitania. Yaqona na kena vakaviti. Ia na ka e buli keda tiko, ni volai tiko na ivola qo. Kena ibalebale vei keda na veiliutaki, na dauvunau, na italatala, ivakatawa, keda veiqaravi tiko vakalotu. Sa volai tiko mai na iVola Tabu, dou kakua. Dou kakua. Dou kakua. E bau tiko tale na tiki ni Vola Tabu qori na revurevu ni ka ena kauta mai ni sa davo na ivakaro. Dou kakua baleta. E kaya tu vei keda na iVola Tabu ni na kakua qo, de dou na mate vakaidina. De dou na mate vakaidina. Ia. Ena iVola Tabu makawa na mate vakaidina e vakayago. Ia, ni Ni sa lako mai na vuravura ni da sa toso tu ga na vuravura vakayalo, cakacaka tu kina na Yalo Tabu, sa na kauta tale ga mai na mate vakayalo. Kena ibalebale sa sega ni guti na ka e dodonu me guti ena vuravura ni qaravi Kalou. Sa caka tu ga me rubber stamp. Sa lai mamaca mai. Sa mamaca tu ga. Sa sega ni vakaibalebale. Sa sega ni ka dina na ka e caka tiko. Baleta cava? Tukuna o koya, kemudou sa, ni kaya tiko na iVolatabu, kemudou sa mate ga ni dou sa bula lako. E vakacava tu ya? Dou bula tiko vakayago, ni dou sa mate tiko vakayalo. Ni tukuni tiko na iVolatabu makawa, dou na mate vakaidina. Ya na gauna ya sa veitaratara sara ga kina na Kalou vata kei na tamata. Ya sa mintaka sara ga, au vakabauta, e mintaka sara ga na iVolatabu ena gauna ya, na vosa ya. Kevaka dou mateni tiko, kevaka dou gunuva tiko na waini kei na yaqona, dou mai cakava tiko na cakacaka ni Turaga, dou na siga, dou na vunau tu ga, dou qiqira. Io. Dou vunau tu ga, dou mate. Ya na vuna au vakabauta levu nikua. So na italatala sa ra mate dola tiko, sa sivia au na yaqona. Sivia au na. Ni kau lesu mai na kena ivakadewa ena noda Viti, me vaka na nomuni vakamacala qori, kei na vuravura vakayalo ni da rai yani kina, na mate vakaidina oya. E talei vei au ni cavuta mai ni dou sa bula ga, ni dou sa mate ga, ni dou sa bula lako. Sa dina. Iko bula tiko. Io. Ia, iko bula tiko. Iko vosa i ke, vosa i ke. Ia, e nimi keda wase tu vakatolu. E? Yago. Io. Ia. Yago, yalo, kei na vakasama. Vakasama, ia. Na body, spirit, and soul. Ia. Ni kaya tiko o Jisu, kemudou sega ni bula ena madrai duadua ga. Na madrai e fitaka na yago. Vosa ni Kalou e fitaka na yalo kei na yago, kei na loma. Ia. Ni tukuna tiko o koya, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Na ka e via kaya tiko o Jisu, kemudou gadreva na madrai, bula kina na yago. Kei na vosa ni Kalou, bula kina na loma kei na yalo. Loma kei na yalo. Ia. Ni gauna e tukuni tiko vaqo, dou sa mate ga ni sa bula lako. O rau oqo, rau sa dead. Sa qai bula voli tiko ga na yago. Ni na gauna ga e mate kina na yago, o koya sa lako sara tu ga na vanua dua. Ia, ni tukuna tiko na iVolatabu, kemudou sa mate ga ni dou sa bula lako. Ya na kena ivakavakadewa dina. Na bula vakayalo sa sega, na bula ni sema vata kei na Kalou. Na vanua ko e drodro tiko dina, ko e drodro dina tiko mai kina na bula. Ia, ni da raica na vakasama e vola tu kina ko Mosese ena nona ivola, ena nona veivakataudeitaki. Kau mai na noda Viti. Vei ira eso era kacivi me ra dau ni veiqaravi. Sa dina. Na nomuni rai me baleta na yaqona, me sa. Sa kua sara. Sa kua sara. Na ka e vinaka kina iVolatabu, o koya e sega ni dua na grey area. O koya e va io ga sega. La me la ya, e? Sa lolo ga vulavula. Io, lolo ga vulavula. Lako mai, lako yani, io sega. Na veitalanoa vata kei na Kalou, e sega ni tiko kina na ka ka vakatokai tu na grey area. Au a talanoataka tiko dua na ulutaga i liu, e. Kevaka ko dau mateni, o yau dau butako. Ena vuravura vakayago, ko iko na sega ni, o yau dau mateni, o yau au sega ni cala, au sega ni cala vakalawa. Ia, au mateni tu ga. Kevaka au mateni ga au lai davo, au moce, au sega ni cala vaka. O iko cala, baleta ko butako. Ia. Ia na vuravura vakayalo, kedaru tautauvata sara tu ga. Sa valavala ca vata. Valavala ca. E tu so na gauna keda vosataki ira ko ira na vasalewalewa, da vosataki ira, na homosexual, male prostitute. Ia, o koya e vasalewalewa tiko vata kei koya dau mateni. Ena vuravura vakayalo rau eli ruarua. Dina. Ia. Dina. E levu na gauna keda mai dusi ira sara tu vakaca, da vakalolomataki ira, da vosataki ira, sega. O rau tautauvata sara tu ga kei dua dau butako, tautauvata kei dua dau mateni. O lomalagi ni rai mai. Se black, white. Na vale ni tukutuku ni veivakataudeitaki ena noda gauna ni veitalanoa oqo. Lesu tale mada vei ira eso era calata na noda rua veitalanoa. Na inaki ni yaqona ena noda Viti kei na veika eso e baleta sara ga vakatabakidua na yaqona. Na yaqona ena history ni noda vanua, na itukutuku baleta na noda vanua. A ivalavala ni dau qaravi kina na nodra kalou. Keda sa qai mai tukuna nikua na kalou vu. Ia i liu kalou. Sa dina. Ia, God. O ira liu vei keda era qarava sara na. Sa qaravi tevoro, keda sa qai mai kila nikua ni tevoro. Ia, i liu sa qaravi sara tu ga o Degei, qaravi o Dakuwaqa. Qaravi sara tu ga ko ira na tevoro, tara mada, mai Lau dau basika kina o Ulupoko, o rau na Ciri. Io, so na tevoro e dau vei, o na ucuna qori, ucuna ya. E vaka tale ga kina vei keitou, tou, ia, ia. Ia, i liu, e sara ga nodra kalou. E qaravi sara tu ga nodra kalou. E qaravi sara, na gauna sara ni veiqaravi na yaqona. It's a method of worship. Vata kei keda nikua keda sa mai sere, da tucake, da sere, da masu. Ena qaravi Kalou vei keda. Ia. Ni da qaravi Kalou keda sere, da masu, da sa dabe sobu, sa qai veiqaravi mai na Kalou na nona vosa. Au vakavinavinaka vakalevu na itukutuku ni veivakauqeti o ni vakauqeti ira tiko kina na wekada ra sarava tiko mai na noda program qo ka Miracles Do Happen, me baleta na yaqona se na wai ni vanua. Eso era sa tukuna tu ga mai ni na sega tu ga ni rawa ni na biu me vaka ni sa tiki mai ni noda bula, na nodra bula na noda qase liu. E cavuti ira mai na itaba era sa liu tale ga ni vei keda, vei keda na itaba oqo kei ira era na muri mai. Ia na veivakadeitaki ena yasana ni vuravura vakayalo, ena rai vaka e dua na tamata ni Kalou, kei na ka e tukuna na ivola, na veivakauqeti era sa veivakauqeti toka kina ena gauna qoka na qase levu ni soqosoqo lotu ni New Methodist Christian Fellowship, me baleta na yaqona kei na veika ena kauta mai, me vaka e tukuna na Kalou levu o Jiova, me vaka e veivakadeitaki kina na ivola nei Mosese, a sa cavuta tiko kina oqo na qase levu, dou kakua. Muri, na revurevu ni ka ena kauta mai, dou na mate vakaidina. Ni veivakauqeti. Sega wale ga ni mate vakaidina. Ia. Ena levu na ka ena kau laivi mai vei kemudou. Sa dina. Ena levu na ka ena kauta laivi na Kalou vei kemudou. Ena gauna dou sa talaidredre tiko kina na vosa vakauasivi vei kemudou, kemudou sa lako mai na vale ni veitavaki, dou mai qaravi au. Dou kakua ni gunu yaqona. Dou kakua ni mateni ena waini. Ia. Ia, na ka qai yaco qo, dou na mate vakaidina. Qai tukuna o koya, o iko vata kei ira, tukuna o koya, Mosese, ko iko vata kei na nomu kawa. Vosa tiko na Kalou qo vei Mosese kei Eroni. Ia. Ia. Ko iko vata kei na nomu. Kena ibalebale kevaka eda vinakata me tiko vei keda na kaci ni Kalou, na vanua eda tiko kina, na kena vakakalou vinakataki. Keda meda na qarauna tiko, meda na ciciva tiko na ka e kaya tiko mai na Kalou, kakua. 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 E dua sara ga qo. Na ivunau e 10, e dua ga na imatai sara ga ni vunau. Koi au ko Jiova na nomudou Kalou, me kakua vei kemudou na kalou tani. Ni losi tiko na yaqona, kena ibalebale iko se vakabulabulataka tiko ga na kena dau qaravi na tevoro i liu. Keda sa qai mai kaya qo ni tevoro i liu. Qaravi sara tu ga mai na kauvadra ko Degei. Io, Degei keda kila kece na kai Viti, o koya e manifest mai vaka ena manumanu cava? Na gata. Na gata. Ia. Na gauna e temaki kina ko Ivi, na manumanu cava ka manifest mai? Gata. Na gata. Kena ibalebale, o Viti a sega sara ga ni qaravi dua tale na kalou lailai. Na tevoro lailai. O koya qarava sara tu ga na Lucifer. Tevoro levu. Na gata. Na Setani. Ia na vanua ko ira dau qarava na gata se ra qaravi Setani, dua na ka dau kune vei ira na kana tamata. Sa dina. Ia. Sa dina. Ko ira, ia, ko ira kece era dau qarava na tevoro ka vakatokai Lucifer, ena kune vei ira na ka ka vakatokai na kana tamata. Na kana tamata e dua na ka taleitaki vei ira. Dua na ivola e volai e tukuni vaqo, Fijians are the most ferocious cannibals in the world. Ni ra kana tamata vaka e tu i matadra na iserau, ra rekitaka tu. Ia. Sa qai cabe na lotu, na Kalou dina sa qai lako mai, sa qai mai musuka. Keda sa, dau qai tukuni tu, Fiji the way the world should be. Dina. E dua ga e vakavuna. Ravouvou mai Peceliema. Ia. Au ko tukuna na itukutuku qo kevaka meda taura vakavinaka, ena lesu tale mai na ka eda vakayalia. Baleta na revurevu ni kena, na revurevu ni noda vakadakuya na Kalou. Qori. Ia, qo na kena revurevu qo. Levu na ka vivinaka, levu na vanua vinaka, levu na itovo vinaka. Na veikauwaitaki sa mai curu ciwai tu nikua. Da kakua ni beitaki ira na veimatatamata tale eso. Kila dau totolo da, o ira qo, o ira qo, o ira qo, sega. E kaya vei keda, if my people who are called by my name. Ko ira na noqu tamata era vakatokai na yacaqu, era qaravi au ga mai vakavinaka. Ia. Eda sa mai raica na draki veisole, na draki veisau sa tu qo ena noda Viti. Sa kureitaki na kena yavu. Na veidraki ni bula vou sa basika. Era sa kauwai mada ga na tolu na, e vakatokai tu na three-legged stool, na matanitu, na lotu, na vanua. Sa kauwai tiko, era sa duavata na kena veiliutaki. Sa sega ni vaka tiko. Sega ni lesu ena ulutaga daru tara toka ena mataka qo, se na noda gauna qo. Sa rui dolava e dua na gaunisala vou ni vakasama. Kevaka ni dou na vakayacora tiko, ena kau tani vei kemudou. Na three-legged stool qo ena sega ni connect vakadua, ke vakavo, o ratou na three Trinity qo me ratou. Dina taucoko. Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, o ratou qo me ratou veivakadeitaki kei na vanua, tolu, kei na vanua lotu, tolu, kei na matanitu, tolu. Ia. Kevaka e sega, o koya qo, qo e fake three-legged stool. Ulutaga vinaka qori, au na kerea tiko na nomuni gauna, dua na gauna, ena qai dua na gauna daru veitalanoa kina. Ia, ia, lesu tale mada, ni vosota ni lutu yani vakasakasaka, e vosota ni noqu cavuta na three-legged stool, ia. Marautaka sara vakalevu ni tu na kena isema, ena qai dua na kena gauna, dua na kena ulutaga ni veitalanoa. Lesu tale mada ena vaka na ulutaga levu ni yaqona ka daru tara tiko, daru raica mada na isoqosoqo lotu. Daru raica mada na isoqosoqo lotu. Ia. Ni kevaka o guta tiko mo gunu yaqona, o vakayacora tiko na veika e sa tukuni me kakua. E vakaevei na irairai ni soqosoqo lotu? Kena kua ni kina na Ni gauna o vunautaka na vosa ni Kalou, sa sega ni vosa ni Kalou ya, sa nomu vosa ga. Ia. E rawa vakacava ni ko lai vunautaka na vosa ni Kalou, na tiko kina kena, na vosa ni Kalou na cagi. Ia ni e tukuna toka qo, e rua na bilo. Ia. Dua nomu bilo, dua noqu bilo. Kedaru lai taki wai mai na dua na tap. Na wai mai na tap e tautauvata. Ke duka nomu bilo, ena duka na wai. Ia. Baleta ni savasava noqu bilo, ena savasava noqu wai. Ia. Kena ibalebale, e tautauvata ga na wai nomu na lako mai kina. Ia, ko na bilo ga ko e mai tawa. Sa qai vakatau kina. E vakacava sara na savasava ni wai era gunuva tiko ira ivavakoso. Ya na vuna e raica tu mai na Kalou na gunu yaqona qo, e sega wale ga ni vakavuna na mateni, ko a tukuna na nodaru veitalanoa sa oti. E tiko tale ga kina ka vakatokai na qaravi tevoro. Ko ira na lotu taumada, ka ra mai vola na iVola Tabu, era sa raica sara tu ga na tikina yani. Ni ra lumuti tu. Au ra sega ni biuta tu, au ra sega ni biuta tu vakaveitalia na yaqona. Kevaka era raica e dua na dina e tiko i kea, e dua na vinaka e tiko i kea, ke ra sega vakadua ni vakasewasewana na yaqona, ke ra kila ni qo e tiki ni ka vinaka vei keda na iTaukei. Na cava na vuna o ira na lotu taumada ka ra mai vakararamataka na vanua, ka ra setaka e dua na platform, dua na ivatavata ni veiqaravi? Na cava na vuna era biuta kina na yaqona? Kevaka era kila qo e dua na iyau talei vei ira na iTaukei. Na noda vinaka ena veisiga ni mataka, era biuta sara kina e yaqona, ya, a, qo, o. Na, na, na vole, totoka na ivakamacala, na itukutuku ni veivakauqeti, veivakadeitaki. Daru lesu mada na ivakaro e 10, se na ivunau e 10. Na imatai sara ga, mo kakua ni. Ko i au ko Jiova na nomudou Kalou, me kakua vei kemudou na kalou tani. Ko i au, io, ko i au duadua ga. Kena ikarua, dou kakua ni cakava vei kemudou e dua na matakau ceuceu. Facial, matakau ceuceu. Se dua na ivakatakarakara ni dua na ka. E qai vaka tiko qo, mai lomalagi, vuravura kei na roko i vuravura. Nimi, ni ko tukuna ya, so na itaba e cici tu na noda vale. Ia. Da cuva tiko kina. Sa dina. Kakua ni cakava vei kemudou e dua na matakau ceuceu se dua na ivakatakarakara ni dua na ka mo dou cuva kina se qarava. Ia so na gauna so na cross da dau dara tu. Qori. Matakau ceuceu se ivakatakarakara ni dua na ka. Sa dina. Ke dua na ka liliga nomu vale, liliga ga kina vosa ni Kalou.